東京ディズニーシーからのお知らせです。本日のカラーオブクリスマスは強風のため中止させていただきます。どうぞご了承ください。 Ladies and gentlemen, we regret that due to weather conditions, tonight's performance of Colors of Christmas has been canceled. Thank you for your understanding.